Hello go chéine. Is mé héin Orla ní hí go TechSpace agus Oisín hEartáin a bhí mar moltóirí an gomórtas GaelScannán. Dúis befallam cóghordachas mór grí a dhéanamh le gach duine a cheol scannán isteach. Is léir go bhfuil ord scílanna scannáíochta agus agrahóireachta ina bhir fad, agus dúirdigh sé ar gríthe a bheith ag fara a bhórgóid scannáin. An chiad dúis atá le brunna ná Rogha an Phobail, agus sé Jamie ó Flanúra atá tríis an duais seo a bhuachtant. Mar go raibh caighdeán chóthirtsan i gceist, bhar tíormar duais aitheantais a thuairt amach, agus tá an duais seo a thuairt do Phobail ní thógáin. Agus inis, seo hiad Buaiteoirí an chomórtais. Má sibhar fad. Tá an ghaeilgeann ana háchtach de Phobail chorcaíle, mar nascann sí sin le chéad. Well go. Well na téirigh hir. An bpríomhdhuais hir. Daimini cúis. Ballychráid. Corachráig. Dúnsaí! Ballan chala. Ballinnig. Ballan clash. Carscúbí. Art na caine. Adisteach. Ceann an bhfuil an ghaeilgeann sin lenar sínsir, lenar neireadh agus lenar nóchas, agus tá sé go banúsach.